When one consciously risks his own life for the well-being of the other, that is worship-worthy. The healthcare workers, the doctors, the nurses, security agencies, the forces, the police and the various other staff, we bow down to you. समर्पण को तेरे प्रणाम, समर्पण को तेरे प्रणाम। आपदा से ये रण तू है लड़ रहा, मौत का बढ़ रहा कारवां। तेरे हाथों से ही जग का आशीष है, तेरा जीवन तेरा ना रहा। इस पथ पर चले ना रुके ना डरे, विश्व तेरा ऋणी हो गया।